Hello everyone, appíng logot appíng sudu ko mini vlog. So, appíng ésang lupang ko sini sang along. So guys, gorom kapé lubu. Ago bé lubu maboi gorom sokké odokké supak ngo ukum so dung, supak ngo double number Nora Bohori, ngolukké nané bí bomi tunga koi, ngoluk ukum kara si sokké tato ira lokké kobi tungai, émpila ngolukké kamang. So, Nora Bohori donila dunga, émpila dopoi, bhonti bilang ngo, so, appíng video sé skip mapé end pé. Sé katoka Nora Bohori, Nora Bohori dola séko jipa aipé madak je appíng comment langka, kone kine dola tung aipé mada sé katoka dikku bomi tungku, supak ngolu dopopé, appíng kato lulangka, sé Nora Bohori oké sé manmur sé, oké alo latu bona dei, video sé skip mapé kato lulangka end pé. So guys, supak ngolu dopoi, édíp toma bona, édíp pé molo mane dobu, émpila apa kop doyam na mane apa kop doluna. So, aipé dobola pin punggam naksing, pinggam naksing. So, video sé skip mapé end pé kato lulangka appíng supak ngolu dopopé dei. So, supak Nora Bohori dongam gela, gorom ballai ngolukké ukum so mosa tuna odopé ngo sonen gela, dupé émna gele dung katoka, ngolukké background la aipé kedung, ngolukké mane ukum sé mutpé ising lengam lensi le dung ampi gela, sarkosin sarkama, ukosin sarkama, aipé gorom dai ising leng deko lensi le dung, dakko mosa sarma, ukosin sarma. Silo mini vlog sokko lo ngo dubang kal kapodang like bilang, subscribe bilangka next video. Bye bye.